So, fel o'n i'n dweud, da ni wedi cychwyn cyfres newydd yn edrych ar llythyr Paul at Philipiaid. Wedi bod yn ffocysu yn sylw ar Iesu yn y ddwy neges gyntaf. Ac wythnos yma ni'n mynd i ystyried be mae'n golygu i fyw bywyd yng ngoleuni yn ffydd ni yn Iesu. I ni fel Cristnogion yn pwysleisio ar angen i roed yn ffydd yn Iesu wrth gwrs. Ond mae'n bwysig hefyd i ni fyw bywyd, yn dydy, yng ngoleuni yn ffydd yn Iesu. A dyna yw'r pwyslau sydd yn dod drosodd yn yr adnodau sydd gyda ni bore yma. So, da ni dal ym mhenod 1, ond wedyn darllen adnodau 27 i 30. Ond beth bynnag fydd yn digwydd i mi, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dal ati ymddwyn mewn ffordd sy'n dangos fod y newyddion da am y Meseia yn wir. Wedyn, os byddai'n dod i'ch gweld chi'n beidio, byddwch chi'n sefyll yn gadarn ac yn brwydro'n galed gyda'ch gilydd dros y newyddion da. Peidiwch bod ag ofn y bobl hynny sy'n eich erbyn chi. Bydd hyn i gyd yn arwydd iddyn nhw, fydden nhw'n cael eu dinistrio, ond y cewch chi eich hachub, a hynny gyda Duw. Eich braint chi ydy dim yn unig credu yn y Meseia, ond hefyd cael dioddau drosto. Dych chi'n wynebu yn union yr un frwydr welwch chi fi'n ei hymladd. A dwi'n dal yn eich chanol hi fel dych chi'n gweld. Felly, spoiler alert o'r dechrau, neges heddiw yn y bôn yw, mor bwysig ydy credu yr Efengyl Gristnogol, mor bwysig ydy pregethu a rhannu yr Efengyl Gristnogol ar lafar fel petai, mae'r Beibl yn glir iawn hefyd bod angen i ni fyw bywyd mewn adlewyrchiad o'r hyn da ni yn ei gredu. Mae yna hen ddywediad pryfoclyd sy'n cael ei ddeillio i Francis of Assisi sy'n dweud, preach the gospel at all times, use words when necessary. Ac mae'n debyg mae ddim Francis of Assisi wedodd hynna fod yn cael ei ddeillio iddo fe. Ond, chybod, iawn, okay? Neu mae wedi cael ei ddweud gan rywun arall, mae pregeth fwyaf Iesu oedd i fywyd. Felly bod chi wedi clywed hynna'n cael ei ddweud. Neu mae un o'n hoff awduron ni, Scott McKnight, yn dweud, the gospel is the gospels. Hynny yw, mae'r Efengyl Gristnogol yw ddim just y neges ynglyn â Iesu, ond popeth ynglyn â Iesu. Y ffordd oedd e'n byw bywyd, y ffordd oedd e'n gwneud disgyblion a galw pobl i'w ddilyn. Felly, y neges syml bore yma yw fod yr Efengyl Gristnogol llawn gymaint i wneud a byw y bywyd Gristnogol, byw yng nghysgod y deyrnas, ac ydy o i gredu y neges. Hynny yw bod y credu ar byw o'i wneud yn iawn yn dod gyda'i gilydd, a ddau beth gyda'i gilydd yw yr Efengyl Gristnogol. Da ni, wrth gwrs, yn y diwygiad, ers y diwygiad Protestanaidd, ac yn gywir felly, yn pwysleisio ffydd, cyfiawnhad drwy ffydd. Mae ffydd yn Iesu sy'n neud ni'n iawn efo Duw. Hynny yw, nid faint o breaking news, nid faint o bres da chi roi yn y casgliad sy'n sicrhau toced i'r nefoedd, nid fel na mae'n gweithio. Tyfod Iesu, ffydd yn Iesu sy'n bwysig. Ond, mae'n bwysig i ni beidio trin gras Duw, fel mae Bonhoeffer yn dweud, fel cheap grace. Bod ni wedyn yn meddwl bod ffordd da ni'n byw ddim yn bwysig. Mae e'n bwysig. Mae e'n bwysig bod ni'n byw bywyd yng ngoleuni ffyddlondeb Crist i ni. Iago yn dweud, ffydd heb weithredoedd sydd farw. Ac felly'r cyfeiriad yma da ni'n mynd yn y neges heddiw. A ni'n ei ail ddarllen adnod 27. Ond beth bynnag fydd yn digwydd i mi, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dal ati i ymddwyn
mewn ffordd sy'n dangos ymddwyn, mewn ffordd sy'n dangos bod y newyddion da am y Meseia yn wir. Nawr mae'r gair ymddwyn sy'n cael ei ddefnyddio yn y cyfieithiad Cymraeg yma. Pan da ni'n meddwl am ymddwyn, mae'n siŵr bod rhyw syniadau'n dod nôl yn syth i ni, o dwi'n gweld Susan Kelly yr athrawes di ymddeol fraw, ymddwyn. Ac o beth dwi'n deall, Susan, oeddech chi'n un oedd yn cadw disgyflaeth reit dda yn yr ysgol llawer dydd. A bod ni yn gallu meddwl, ymddwyn, bwysig bod ni'n ymddwyn yn blant bach da. Hynny yw, mae'n air, yn dydi, efo negative connotations yn aml yn yn diwylliant ni. Mae'n bwysig bod chi'n ymddwyn. Ti'n ymddwyn fyna, Martin, ti'n ymddwyn, Jan, tybod. Ond mae'n debyg, ystyr y gair gwreiddiol yn ei gyd-destun oedd gan Paul fan hyn, oedd bod y gair ymddwyn yn cael ei ddefnyddio yng nghyd-destun byw fel dinasyddion. Dyna oedd y cyd-destun, bod angen iddyn nhw fyw yng ngoleuni i dinasyddiaeth nhw, i citizenship nhw. A byddai'r ddelwedd yma o fyw fel dinasyddion, byw fel citizens, yn rhywbeth fyddai'n gyfarwydd iawn i bobl Philippi yn yr amser yma. Oherwydd bod Philippi yn rhan o'r ymerodraeth Rufeinig. Mi oedd Philippi yn coloni, yn wladfa, a mi oedd y Philippiaid o ganlyniad yn ddinasyddion Rufeinig. Felly oedden nhw'n deall y concepts o gwmpas dinasyddiaeth. A dwi'n gweld Kent yn ystod ymlaen i fan hyn. Mae gen ti dinasyddiaeth Americanaidd, dinasyddiaeth Brydeinig. Oes gen ti dinasyddiaeth Norwyeg eto? Dim eto, na ni, oce. Mae Kent yn teithio rhywun byd yn ei casglu nhw gyd, ti'n gwybod. Ond, a ti'n gwybod, da ni'n deall yn dydyn yr syniad yma o dinasyddiaeth. A mi oedd e'n syniad byw i'r Philippiaid oherwydd bod nhw'n rhan o'r ymerodraeth Rufeinig. Oedden nhw'n siarad ieithoedd cyffredin yr ymerodraeth. Oedden nhw'n gwisgoedd Rufeinig. Oedden nhw'n dilyn arferion Rufeinig. Oedd gan i swyddogion nhw deitlau Rufeinig. Oedden nhw'n cynnal lot o draddodiadau a seremonïau defodau cyffredin oedd yn gyffredin trwy yr ymerodraeth. Ac oedd rhan fwy nhw hefyd yn falch o'r breintiau oedd yn dod o fod yn ddinasyddion Rufeinig. Hynny yw, oedd bod yn ddinesydd Rufeinig, oedd e'n rhywbeth positif, neu o leia oedd e'n rhywbeth positif os oedd ti'n fodlon ffitio mewn. Os oedd ti ddim, yna oedd y peth mwyaf ofnadw, achos oedd e'n sathru ar amrywiaeth ac yn sathru ar unrhyw un oedd yn sefyll yn y ffordd. Ond y pwynt ydy, beth bynnag ydy'n barn ni ar ymerodraeth, a mae genna i farn, y pwynt ydy bod pobl Philippi yn deall y syniad o ddinasyddiaeth. Felly mae Paul yn defnyddio concept fan hyn i helpu nhw ddeall beth yw i fyw fel dinasyddion teyrnas nefoedd. Beth yw i fyw fel dinasyddion Iesu Grist mewn ffordd. Nawr, sut i ni'n gallu deall hwn yn ein cyd-destun ni? Wel, digwydd bod, mae gyda ni ffrind yn ystod y cefn fyna sydd yma o Patagonia, a mae gyda ni wladfa Gymreig, wrth gwrs, ochr arall y byd yn Patagonia. Ac fod Patagonia, miloedd o filltiroedd i ffwrdd, a bod gan yn ffrindiau ni sy'n byw yn Patagonia, mae ganddyn nhw i basbots alchentaidd ac yn y blaen, ond eto, mae llawer ohonyn nhw'n gweld eu hunain fel Cymru. Maen nhw'n falch o'r traddodiadau Cymreig. Maen nhw'n ymarfer, dal yn canu yr un emynau, a mae ganddyn nhw falchder o'i dinasyddiaeth Cymreig. Felly, i ni'n gallu deall yn dydyn beth yw i falle byw mewn un lle, ond cael dinasyddiaeth yn rhywle arall. A dyna mae Paul yn cyffwrdd arno fan hyn. Yn yr un ffordd y byddai'r Philippiaid eisiau byw mewn ffordd oedd yn deilwng o'i dinasyddiaeth Rufeinig,
Mae e'n annog nhw i fyw mewn ffordd sydd hefyd yn deilwng o'i dinasyddiaeth nefol. Ond mae yna un peth yn wahanol yn does. Sef tra bod dinasyddiaeth Rhufeinig, dinasyddiaeth Brydeinig, hunaniaeth Gymreig, beth bynnag, yn hunaniaethau daearol, mae Paul yn sôn fan hyn am dinasyddiaeth nefol. Yn dinasyddiaeth hollol wahanol i syniadau y byd yma. Nawr wrth basio, dwi jyst eisiau gwneud y pwynt bach yma. Sef, dydy'n dinasyddiaeth nefol ni ddim yn gorfod cymryd lle yn dinasyddiaethau daearol ni. Hynny yw, i fod yn Gristion, does dim rhaid i chi stopio fod yn Gymro. neu i fod yn Gristion, does dim rhaid i chi stopio fod yn Yorkshireman, neu o le bynnag da chi'n dod. Hynny yw, mae Duw yn achub ni o fewn yn cyd-destun. Oherwydd fod Duw yn dduw sy'n gweithio mewn a nid tu allan i hanes. Nawr, da chi'n gweld bod fi wedi bod off dros yr haf a darllen llyfrau rhy fawr falle. Ond, hynny yw, tybod, oedd yr Apostol Paul, oedd e dal yn falch o hunaniaeth Iddewig, oedd e dal yn falch o'i dinasyddiaeth Rhufeinig. Ond nawr oedd gan fe dinasyddiaeth arall oedd yn trawsnewid yr holl hunaniaethau eraill. Ddim yn cymryd lle'r hunaniaethau eraill, ond yn ei trawsnewid nhw. Felly, y ffordd dwi yn bersonol yn deall hyn, a mae gwahanol safbwyntiau, yw, mae pobl weithiau'n gofyn i, beth wyt ti? Cymro neu Cristion? Wel, tyfod, fi'n Gristion Cymraeg. Oherwydd, mae Duw wedi'n achub i mewn yn lle ydw i. A dwi nawr wedi'n cael ngalw i dystio Iesu Grist yn y fan lle ydw i, fel Cymro. Yn yr un ffordd yma, dych chi i gyd yn cario hunaniaethau gwahanol, ond mae gyda ni un hunaniaeth cyffredin yn rhedeg dros y cyfan, sef gobeithio yn hunaniaeth ni yng Nghrist. Nawr, roedd y Philipiaid, fel o'n i'n dweud, yn ymwybodol o'r breintiau oedd yn dod gyda'i dinasyddiaeth Rhufeinig. Oedd yna ddiogelwch yn dod wrth fod yn rhan o'r ymerodraeth Rhufeinig. Oedd yna freintiau economaidd yn dod. Mi oedd yna gyfleon ac addysg yn dod. Ac oherwydd y breintiau hyn, oedd llawer o bobl oedd ddim yn dinasyddion Rhufeinig eisiau bod yn dinasyddion Rhufeinig. A mae Paul yn dweud wrth y Philipiaid mewn ffordd bod angen i chi fyw mewn ffordd sy'n gwneud i bobl fod eisiau bod yn dinasyddion nefol. Hynny yw, mae eisiau chi fyw mewn ffordd sy'n neud y bywyd Cristnogol yn rhywbeth mae pobl eisiau perthyn iddo fe. Ac yn fuan yn llyfr yr Acta ar ôl y Pentecost, mae Bible.net wedi cyfieithu rhan sy'n disgrifio y gymuned Gristnogol gyntaf yna fel rhywbeth oedd pobl eisiau perthyn iddo fe. Bod pobl yn gweld rhywbeth arbennig a gwahanol am y bobl yma, ac oedd pobl eisiau perthyn iddo fe. Yr her yma i ni fyw mewn ffordd sydd yn denu pobl at Iesu Grist a'i newyddion da. Nawr, ymhrofiad i dros y blynyddoedd yw, mae un o'r camau cyntaf i bobl droi at Iesu mewn ffydd yw nid gwrando ar bregaeth amazing gan Rhys Llwyd, nid gwylio rhyw ffilm slick ar YouTube gan Joss Edwards, nid cael ei hudo gan lais angylaidd Cadi Gwyn, na hyd yn oed gwrando ar gerdd arall am y pas gan Arwel Jones. Ond y peth cyntaf yn aml iawn sy'n troi llygad rywun tuag at Iesu ydy'n syml iawn y ffordd maen nhw wedi gweld Cristion yn byw i bywyd. Falle yn ffrind, falle yn gydweithiwr, falle yn aelod o'r teulu. A ddim bod y ffrind neu'r cydweithio neu'r aelod o'r teulu yna o'r rhaid wedi dweud yn rhywbeth am Iesu, mae jyst rhywbeth
gwahanol amdanyn nhw. Ond oes rhywbeth ynglyn â'u cymeriad nhw, rhywbeth ynglyn â'r ffordd maen nhw'n trin pobl, wedi wneud i rhywun sylwi, mae gan y person yma rhywbeth dwi isio. A falle ar y pwynt yna mewn tai ffydd, bod nhw ddim yn gwybod bod y person yn Gristion. Felly bod nhw ddim yn gwybod mai ffydd mewn Iesu sy'n tu ôl yr agwedd yna o gymeriad rhywun sy'n apelgar. Ond mae e jyst yn ddigon i wneud y person ddechrau taith ffydd tuag at Iesu falle. Yn aml, bydd diddordeb rhywun mewn ffydd wedi ysgogi gan y gwahaniaeth mae Crist yn gallu wneud y mywyd rhywun maen nhw'n adnabod. Yn adnod 27, ni'n cael yn cymell i fyw bywyd mewn ffordd sy'n dangos fod y newyddion da am y Meseia yn wir. Felly, sut da ni'n gwneud hyn? Wel, sut mae hwn yn edrych yn ymarferol? Wel, mae cyd-destun pawb yn wahanol yn dydy. Felly, sgynna i ddim ateb syml a hawdd i hyn, ond dwi jyst am redeg trwy chydig o scenarios bach, jyst i helpu ni feddwl rhai o'r pethau yma trwyddo. So, enghraifft 1, os oes ysbryd o negyddiaeth, falle yn eich teulu neu yn eich lle gwaith, falle bod yn golygu yn syml iawn dod â chydig o bositifrwydd mewn i'r sefyllfa. Enghraifft 2. Os ydych cylch chi o ffrindiau yn rhai gwael am gosip a hel clecs, falle bod e'n golygu jyst peidio ymuno mewn yn hynna a trio dweud rhywbeth o blaid rhywun mae pawb arall yn lladd yn erbyn. Enghraifft 3. Os oes diwylliant diog yn eich lle gwaith, falle bod e'n golygu dod â gonestrwydd a work ethic gwell mewn eich lle gwaith. Neu, falle yn fwy anodd, falle os oes yna ysbryd o ddiffyg maddeuant yn eich teulu, neu yn eich cylch o ffrindiau, falle bod e'n golygu dewis maddau mwyn dechrau pennod newydd yn hanes y cylch yna o bobl. Nawr yn aml bydd y dewisiadau yma yn costio, ond o'i gwneud gyda gras a chariad, bydd pobl yn sylwi ar y gwahaniaeth. A da ni yn credu drwy ffydd, bydd wrth i bobl weld gwahaniaeth, bydd pobl yn gofyn am y gobaith sydd gynnwch chi. Dyna mae'r Beibl yn dweud. Os fyddwn ni'n byw bywyd yng ngoleuni'r deyrnas, bydd pobl yn gofyn, o pam wyt ti'n wahanol? Pam wyt ti'n dewis maddau? Pam? A bydd allwch chi drystio am mhrofiad i yw fod yn y gyfleon yn dod. Weithiau mae rhaid aros amser hir am y gyfleon yma, ond maen nhw yn dod. Bydd yna gyfle i ddweud pam bod chi'n dewis byw bywyd yn wahanol. Ond falle bod chi'n meddwl, wel, fi di'r unig berson sy'n credu yn yn nheulu. Fi di'r unig berson sy'n credu yn ynghylch chi o ffrindiau. Fi di'r unig berson sy'n credu yn lle gwaith. Sut fedra i fyw bywyd fel hyn? Wel, mae adnod 27, ail hanner adnod 27, yn helpu ni weld mae rhywbeth da ni'n gwneud gyda'n gilydd ydy ceisio byw bywyd y deyrnas. Ail hanner adnod 27. Byddwch chi'n sefyll yn gadarn ac yn brwydro'n galed gyda'ch gilydd dros y newyddion da. Mae Paul yn annog y Cristnogion yma i sefyll yn gadarn gyda'i gilydd mewn un ysbryd. Achos bydd yna amseroedd anodd. Bydd yna wrthwynebiad yn dod wrth i ni drio byw bywyd y deyrnas. Is i glywed stori unwaith, dwi'n yn cofio gan fwy nag yn lle, falle gan rhywun yma, ond am ryw fath o goeden, dwi'n yn cofio even pa fath o goeden, ond nhw'n goed tal iawn, a byddech chi'n disgwyl byddai gwreiddiau dwfn ganddyn nhw, ond doedd i gwreiddiau nhw ddim mor ddwfn â hynny ag ystyried coed mor dal iddyn nhw, ond oedden nhw'n goed oedd wastad yn tyfu wrth ymyl coed tebyg iddyn nhw mewn rhyw goedwig fach.
Ac oedden nhw'n ffeindio'i nerth, nid yn gymaint wrth gael gwreiddiau dwfn, ond gael gwreiddiau oedd wedi interlocio mewn i'w gilydd. Ac os oedd un o'r coed yma yn sefyll ar ben ei hun, pan fydde storm yn dod, fydd o'n syrthio. Ond oherwydd bod nhw'n goed oedd yn tyfu gyda'i gilydd, pan oedd storm yn dod, oedden nhw'n sefyll, oherwydd bod nhw'n ffeindio'i nerth drwy bwyso ar ei gilydd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ddelwedd dda sy'n ategu be mae Paul yn dweud fan hyn. Mae'r alwad yma i ni fyw bywyd fel dinasyddion nef, pan da ni'n meddwl, gosh, ydych chi fyw fel na'r ben fy hun, mae yn daunting. A chyfo be, newch chi probably baglu. Ond dydy Iesu ddim yn disgwyl i ni fyw bywyd ar ben yn hun. Mae'n galw ni fod yn unedig a byw y bywyd yma gyda'n gilydd fel eglwys a fel cymuned. Nerth mewn undeb mewn nerth. Ond mae Paul yn dydy yn rhybuddio ni fydd e ddim yn fywyd hawdd. Dydy byw bywyd sy'n deilwng o Grist ddim yn hawdd a bydd gwrthwynebiad yn dod. I ni meddyliwch am yr enghreifftiau nes i roed. Tybod, os oes yna ysbryd o negyddiaeth a bod chi'n cael eich galw i ddod â positifrwydd mewn i'r sefyllfa, wel, falle gewch chi wrthwynebiad. Achos yr unig beth mae rhai pobl isio ydy pobl jyst i indulgio'r negyddiaeth. A dyn nhw ddim isio newid y stori. Yr cylch o ffrindiau yna sy'n troi o gwmpas gosip a bod chi'n peidio tynnu allan o hynna. Wel, weithiau, yn anffodus, newch chi weld bod chi'n colli ffrindiau. A bod chi'n gweld mae'r unig beth oedd yn cadw rhywun o ffrindiau ar ei gilydd oedd y gosip. Yn fawr chi ffeindio rhyw dir cyffredin gwahanol. Os oedd eich lle gwaith chi'n le diog a bod chi wedi dod â gonestrwydd a work ethic gwell mewn i'r lle, wel, falle gewch chi amser caled yn y gwaith, achos bod eich gwaith caled chi yn neud i bobl eraill edrych yn ddiog. Neu falle yr ysbryd yma o ddiffyg maddeuant, yn bod chi'n dewis madau, ond bod chi wedyn cael eich portreadu fel bod chi yn cymryd ochr y sawl sydd wedi troseddu falle. Mae modd i ni gael yn camddeall yn doeth. A mae Paul yn rhybuddio ni y daw gwrthwynebiad weithiau pan i ni'n byw bywyd yng ngoleuni teyrnas Crist. Adnod 28 bydd gwrthwynebiad, adnod 29 a 30 yn dweud bydd na boen a dioddefaint, ond adnod 28 hefyd yn dweud bod dim angen i ni fod ag ofn. Oherwydd bydd Crist gyda ni a byddwn ni gyd hefyd yn cario'n gilydd. I ni ddim ar ben yn hunain. Nawr dwi am orffen bore yma efo stori chydig bach yn annisgwyl falle, sef rhannu am brofiad ges i blynyddoedd yn ôl, 19 mlynedd yn ôl erbyn hyn, mae hwnna'n ei fi deimlo'n hen, o fynd i angladd Gwynfor Evans. Un o I chi sydd ddim yn gyfarwydd gyda Gwynfor Evans, oedd e'n aelod seneddol cyntaf Plaid Cymru oedd Gwynfor Evans. Ond yr hyn sy'n fwy o ddiddordeb i fi oedd ei ffydd e. Oedd e'n Gristion o argyhoeddiad, oedd e'n heddychwr mawr. A beth mae lot o bobl yn y byd modern ddim yn deall, yw mwyn deall i wleidyddiaeth o, rhaid chi ddeall i ffydd o, yn anffodus mae hwnna'n cael ei anhofio heddiw. Anyway, that's a lecture, not a sermon. Nawr, oedd angladd Gwynfor Evans yn Aberystwyth, oedd pan oedden ni'n student yn Aberystwyth, nes i a Menna fynd lawr, a wnaethon ni fachu'r ddau sedd olaf yn y capel. Reit yn y cefn ac yn y top. A nath yr angladd llenwi 3 capel, os fi'n gofio'n iawn, ac oedd ar Esbydorec, yada. A fel allwch chi ddychmygu, gath na lot o eiriau i ddweud gan lawer o bobl. Ond y peth na sefyll allan i fi, oedd un peth wedodd y pregethwr, sef, oedd e'n dweud am Gwynfor Evans bod wedi byw bywyd mewn ffordd oedd yn dangos ysbryd Crist i bobl.
A tasau Gwynfor Evans o gwmpas heddiw, fysa fo jyst ddim di ffitio mewn yn y byd gwleidyddol heddiw, achos oedd e basically jyst yn ddyn rhy neis, tybod. Ac oedd y pregethwr yn dweud, oedd e'n byw bywyd mewn ffordd oedd yn dangos ysbryd Crist. A wedyn oedd e droi at y gynulleidfa a dweud, wel chybod, yn yr oes yma, lle does dim lot o bobl yn gwybod am Iesu Grist, mae e hyd yn oed fwy pwysig i Gristnogion fyw mewn ffordd sydd yn dangos ysbryd Crist i bobl. Achos dydy pobl ddim yn cael gymaint o gyfle, dydy yma, i glywed neges Crist. So yn aml, y ffordd da ni'n byw yn bywydau, y ffordd da ni fel disgyblion Crist yn trin pobl eraill, ydy'r unig ffordd mae lot o bobl yn cael rhyw ymwybyddiaeth o Iesu Grist, ynddo fe? A nath hwnna greu argraff ddwfn arno fi ar y diwrnod yna, sef yr her i ni fyw bywyd mewn ffordd sy'n dangos ysbryd Crist i bobl. A trystio fod Duw wedyn mynd i roed cyfle. Falle ddim fori, falle ddim wythnos nesaf, falle bydd rhaid ni aros misoedd blynyddoedd am y cyfle. Bydd yna gyfle'n dod i ddweud rhywbeth wedyn am pam bod ni yn dewis byw yn bywydau fel da ni'n byw. A just y pwynt ola. Yn bwysig i ni beidio gweld yr alwad yma i fyw fel dinasyddion yn ef. Yn bwysig i ni beidio gweld e fel byrdwn, fel rhywbeth i ni bron yn kind of set up to fail. Ddim o gwbl. Da ni'n gallu gweld yr alwad i fyw y bywyd Cristnogol, byw ysbryd Crist, fel dim byd llai na llawenydd a braint. A rhywbeth mae Duw yn addo anadlu ysbryd glân mewn i ni, i'n cario ni, ac i roi blas o gariad am y ddeiant ac ysbryd Crist i fyd sydd o'n cwmpas. Achos dwi'n gwybod siŵr amdano chi, ond da ni yn byw yn dydyn mewn oes sydd angen mwy o ysbryd Crist. A mae Duw am ryw reswm wedi galw ni i fod yn ddinasyddion iddo fe, i ddangos ysbryd i deyrnas i fyd sy'n sychedig amdano fe. Gan i blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni'n diolch am dy gariad i ni. I ni'n diolch fod ti yn derbyn ni. I ni'n diolch fod ti wedi marw i ni gael byw. Ni'n diolch bod ti wedi atgyfodi i ni gael bywyd. Mae dde i ni weithiau am anghofio yr alwad i fyw mewn ffordd sy'n dangos Crist i'r byd. Mae ni am fod yn fwy balch weithiau o'n hunaniaethau daearol ac esgeluso yn hunaniaeth nefol. Ond llenwa ni o'r newydd gyda'r ysbryd di i ni ddangos Crist i'n ffrindiau, i'n teulu, i'r byd o'n cwmpas. A helpa ni i beidio gweld hwnna fel byrdwn, ond i ni weld e fel llawenydd a braint. Yn enw Iesu. Amen.